A ngaih zaw lai inah halleluiah. Khai leh tu zingsang inah Topa kammal Roma a lian 9 a neu 7na. Roma a lian 9 a neu 7na. Abraham suan le khak khempeuh zong Pasian tate hi kim lo hi. Pasian in Abraham kiangah na ta Isak suan le khakte bek nangma suan le khakin kisim ding hi a ci hi. Khatvei hong sim lai ning. Roma a lian 9 a neu 7. Abraham suan le khak khempeuh zong Pasian tate hi kim lo hi. Pasian in Abraham kiangah na ta Isak suan le khakte bek nangma suan le khakin kisim ding hi a ci hi. I simkhiat Pasian kammal Topan i tan ciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Tu zingsang inah bang gen nuam ka hiam cih leh i Lai Siangtho en lehang Piancil paninah Mangmuhna dong nam nih, nam nih, nam nih inah na na paisuk hi. Kaina le Abel, Ishmael le Isaac, Esau le Jacob, tua daninah a pat paninah nam nih, nam nih na na tonsuk inah Thuciam Thak cianginah zong Topa Jesu in tua mah letkip inah na na nei inah Thuciam Thak hun cianginah zong tapa taimangpa, a upa le a naupa, Farisai pa le siahdongpa, Mary le Matthai cih banginah singlamteh taklama pa le veilama pa cih bang daninah Lai Siangtho Lui hileh Lai Siangtho Thak hileh en lehang a pat panin a tawp donginah nam nih, nam nih, nam nih tanah na na tonsuk khawm hialhial inah Mangmuhna ah tua nam nih mah tawh na na kikhum hi. Tua pen tu zingsang inah bang hanga gen nuam ka hiam cih leh Kaina le Abel, Ishmael le Isaac, Jacob le Esau i cihte pen sung khat suak hi napi in a nih gongchohna a full stop pen kigamla mahmah inah khat ta in Pasian maipha na ngah in khat ta in na na ngah lo hi. Tua mah banginah sung khat suak veve nam nih a om mah bangin ei Khristian vevete sungah zong nam nih pha hi hang cih tu zingsangah ka gen nop ahi ve. Sung khat suak veve Mary le Matthai, Jacob le Esau, Ishmael le Isaac pen nam nih, nam nih inah a pai mah bangin ei zong Khristian veve, ahih kei leh AG veve, ahih kei leh tapidaw veve pen ei teng zong tu zingsang inah i tutna a kibat hang, i kikhopna a kibat hang, tu zingsangah ei teng lakah zong nam nih pha hi hang cih pen tu zingsangah a gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh tulai inah i khanlawhna Pasian hehpihna tawh kham le zangah Topa inah kei khom ciangciangah hong taipih inah pulpit tampi tak hong tuansak in ka etet, ka etet cianginah i gam khanlawhna pen koi dana mu ka hiam cih leh crusade kihahkat, camping kihahkat. Tunung ka va paina Mali bang pen amau Pasian thu na dangtak mahmah ih cianga camping khawng na na bawlbawl inah a camp min ding bang thei nawn lo ahih cianga a thak a thaka na phuan toto in a tunga Zomi crusade ci-in tua pana khat na phuat beh in History Maker ci-in tun khat phuat beh in Champion crusade hi sa na. Ken bel nidangte quarter crusade khawng om inteh a ci kai ve. A tawpna final crusade maw. I gamah pen crusade kibawlbawl, kibawlbawl in ei lam bang ci leng papi camp ci a, nupi camp, khangno camp, youth camp a bawlbawl inah saklama i lam ka lamte bangin a camp min ding thei nawn lo ahih cianga samkil camp nei ci ve aw. Tua zong saih sang. A bang ciang no samkil camp ci no a ka cih leh a mawk ci sam kei ung e. Camp khat ka bawl uh leh a mi ding om mahmah lo ahih cianga zon cih taka camp kah ding ka zon uh leh samkil khat tawh kituak ci. Tua leh camp nong kah thei dia lawm ka cih leh bang camp ahi a ci mawk ahih ciang naupang camp ci leng lah amah ut lo ding. Piangthak lo camp ci leng lah amah ut lo ding ahih ciang ka et uh cianga samkil ahih ciang ko zong samkil camp. A peng lo ding dan ahi ve. I gamah crusade kibawlbawl, kibawlbawl inah tua i crusade le i camp te pen i report i etteh hoih cih taka hoihsa kai ve. Tua pa in ah tua lai-ah crusade bawl a piangthak tua zah om hi. Gupngah kitel tua zah om hi, tui kiphum tua zah om hi ci-in i report pen nasia thei lua. Tua report bang lianin Pasian report ah a kiciamteh hi le bel, Zogam ah bel crusade bawl kul nawn kei inteh a ci ka hi ve. Bang hang hiam cih leh ei pen a crusade tabawte a khatin ong min e maw. Ong min in ah, ei AG diakdiakte bang siang gen leng pianthak tawh thak lo tawh kisai lo, music ging khat i zak nak leh a kilok pongpong ahi ve. Tua pen pianthak man hi loin tabawte a, AG i tabawte a ahi ve. Na up kei uh leh na en limlim le uh cin maw. Koi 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 a fellowship i kikhawm zongin AG limlim ahih leh a thak tawh a thak lo tawh kisai lo, music a gin nak leh amau naupawte nangawn kihei pong ahi ve. A kihei thei lote nangawn in a mitsat hi ci ve ang aw ken maw. Ken nidanga crusade khawng ka bawl ciangah a kilam ziahziah ciangah lawhcing kisa. Teci a kipan ziahziah ciangah lawhcing kisa. Tui kiphum khawng a tam semsem ciangah lawhcing kisa. Ahi hang tu lamte ka theih tektek teh tuate tungah lawhcinna nga ngam nawn lo ka hi ve. Bang hang hiam cih leh ei pen a crusade khat pen i sungah min lo khin, a camping khat pen i sungah min lo khin in, siang gen mahmah leng i naupangte nangawn in i crusade metat teng lot ngah khin maw ka hi ve. Naupang camp khawng na bawl ve uh a hai nawn dek lo. Na piangthakna uh hia ci leng, i maw, kei maw, tuni maw, Satan ta hi in, zingte Pasian ta suakta ding. Lawmte na a metat teng lot ngah mang hi ve. A tua mah bangah ki-apna sam leng zong, ei a pen ki-apna pen saphak hiau lo. Ong pai un i cih nak leh khuaipi lal bang henhan in, khukdin ngeingai in, thu ngen pong in, inn tun ciangah tuni a i ki-apna bang a le peuh ci san maw ve. Tua i ciangah ei a pen crusade sima hong cia ing. A mai kumte crusade khat om le zong a tua teng mah in hong cia ing. A kum kikte om le hong cia ing. A tua kum sima ciah det kei nang ko vakvak na hiam a ci ka hi ve ken. I late sungah pen nisima sak ding om in, khang khatah khat vei bek i sak ding om ahi ve. Nisima i sak ding pen bang hiam cih leh, Topa hoih hi, Topa lian hi cih tabaw, nang na hoih hi, nang na lian hi, na thokik hi, na mang hi cih tabaw, nisima sak ding hi in, hong cia ing cih pen khang khatah khat vei bek sak ding ahi ve tua. Amen. Amen. En kum sima sa. Tua i ciangah a khamangthang kua teng hiam kitel nawn lo tu lai pen. A piangthak kua teng hiam zong kitel nawn lo. Tu meimai pong mawk. Nidangah i worship te bang amah lemna khat nei zaw hi ve. Topa tawh tonkhawm leng nuam ei kici le maw. A tua a lakah a lawp zaw deuhdeuh ngaphul bang ang phul litlit inah. Khatkhat ang phul litlit in, a mai ang kikhol in tua teng hong lam in, hih teng a lawp, hih teng a lawp lo cih pen kikhen thei ahi ve. Tuni worship tua dan om nawn loin hong kilaih ciangah Satan gualel in tai ta ci ahih ciangah a tua pen ut to lo to lawmten hong phutuk ding ahih ciah tai lo phamawh. Tai phei ta. A Pasian phat nuam lua zong hi lo, a tuk ding lau hi lai. Tulai-a te one, two, three, four cia lungsim lian cianga bel sikhang za nene ta ding khua baih nawn lo maw? Ahi hanga dian loh phamawh, tun tung dian mawk ei cianga i vekpi-a tung dian ziahziah, pulpit pan en leng kitung dian ziahziah, hih lam tai zel, hih lam tai zel. Tua ahih cianga a lawp kua teng, a piangthak kua teng, a thak lo kua teng cih pen et khata kithei nawn lo. Tang le tahum a po khawm a bang ahi ve. A zawng kibang, a kung kibang, a teh kibang. Tun zong na nuihnuih hang, ei zong a tua bang ahi ve. Nam nih a tu phitphet hi la, nam nih a tu phitphet. Tua ahih cianga tu zingsanga ka gen nop pen, tua nam nih a tute lakah nang pen a koi zaw na hiam, tua ahi ve. Amen. Amen. Malia hi sorry Mecca a dinga va pai. Ka tun cih lah bangmah piang nai lo. Mipi pen tul val bang hong kikhawm in, Agape Praise and Worship ten makaih in diang ziahziah. A veka Zomi, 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 nam khat bek. Ahi hanga ka tun khit uh kal khat cianga thu khat hong om inah operasi hong om lian. Operasi a om cianga tua Zomi history mekka ah a diang ziahziah Zomi nam khat i cih teng pen nam nih hong pha lian mawk ahi. Pawlkhatte pen UN card nei, pawlkhatte in card nei lo ahih cianga a card nei lo teng pen bucip in, a card nei teng pen biakinn ah hong delh ziahziah in. Ka tun cil lai-a Zomi teng nam khat bek hi napi in operasi a lut cianga nam nih pha lian. Ei Khristiante zong tua bang lian ding ei ve, ute naute. Bang tawh genteh leng hoih hiam cih leh i cycle ahi ve, i cycle. Taikaw tung siah va pai le uh cin cycle license sitna om lo ahih cianga i veka kibang. Nanga a tuh kei a a sit cih bang om lo, a tuhte bang hat zaw lai. Tai ca ca ke. A tuhte bang hat cih taka hat in tai zaza kei. Ahi hang taikaw tung siah mawtaw pikel om lo, taikaw tung siah supply check om lo ahih cianga nanga a sit hi, kei a a tu hi cih pen et khata kithei lo, i vekpi a taito ziahziah. I Zogam cycle khanlawhna tung hi ve, nasia lua. Zanggam a ten na theih nop uh leh khatvei hong kahto le uh cin taikaw tung siah. Tun phalam lai, JCB tam lai bang bel. A JCB in khuat cih taka khuat, cycle za khat khat in ngak, a leivui tawh i mai lak kithei nawn lo ahih cianga nai cik a i ki-et hang kuamah kithei se lo. Ki-en giaugiau lel in a kithei kuamah om lo in. A JCB pai kuan cianga cim pia neih cianga i mai i phiat suk le nu nang le na ya kicih sang. A tua 100 bang a tai ziahziah cycle pen hih tenga tu hi ei, hih tenga sit hi ei cih et khata kithei lo. Tai ziahziah. Ahi hang tua pen bang hun cianga nam nih hong pha lian hiam cih leh zanggam hong tung hen la mawtaw pikel hong om leh nam nih pha lian ahi. I lawmten bel i pilkam teng sanggam laituite pia pong ven. Sanggam laituite cycle khat a thum tuang ang leng suk zeza ahih cianga mawtaw pikel ten phit tum lian, khawl, khawl lian. Bang ciang no cycle khat a thum tuang a cih leh li ta lo hi ven. Ahi hanga tua zong pau la pai cia kiman leuleu maw. Khat pa bel lukhu khu lo ang leng suk zeza in mawtaw pikel ten khawlsak in, bang ciang cycle tuang napi in lukhu khu lo a cih leh a lawmpan a dawn nading thei lo ahih ciang, ba nang tuang lo napi in khu ci la. Ahi hang tua zong liau leuleu, pau lap hi tai ve. Taikaw tung siah a cycle a tuh a sit a kithei lo pen mawtaw pikelte le supply check hong om lian ciangin ah nam nih in a kikhel lian hi. Tun ei teng zong supply check om nai lo ei ci a i veka nui lingling. Khat in lang pan Satan gua lel in a cih leh i veka hih thei lel. Khat in lang pan tua season hi ka lungnop a kimna a cih leh i vekpi a mit si thei lel. Bang hang, supply check om nai lo, i veka ki-uniform lai. Ahi hang ni khat ni teh van pana mawtaw pikel hong pai ding. Amen. Amen. Van pana mawtaw pikel hong pai dingin supply check hong pai cianga a lamlam teng mah khen nih pha ding. Tua hi ei piahtana. H1N1 sang tua lauhuai zaw hi ve. Lo thangkang nek tawh kingah lo tua ve. Tua vantung pana supply check hong pai taktak le pen a sung khat suak veve, a AG veve, a tuiphum veve, khen nih pha ding ahih manin tua lai-ah nang koi zaw na hiam, tua hi ve thupi. Ei bel i pawlpi hihna khong peuh kisak theihpih lel lan pong in. Sia Pum nang kiangah, sia nang vantung gamah AG te a tung dia, tung lo ding. Tuiphum e, tung lo ding. RC tung lo ding. A tung ding khat zong omsak lo. Tua le a kuate tung dei a, a ci leh piangthakte. Tua le khat pa heh luai cianga, Pum Nang tua ci ciakciak ko, ko pawlpi bulte hi ung a ci leh Sia Pum Nang in a lakte a bul kila kei a dawn kila. Ei pawlpi bul khawng pen tua lai-a kizang thei lo maw? Kei pawlpi suak masa hing cihte pawl kingah lo tua lai-ah. Sap lai check hong pai cianga khen nih pha ding hiang. Tua ahih manin tu zingsang pen maw ute naute a thupi pen teci na pang ngei hiam hi lo, na lam thei hiam hi lo, tui na kiphum ngei hiam hi lo. Sap lai check hong pai le nang laisen na nei hiam? Amen. Sung khat suak veve nam nih pha hi. A lamlamte zong ken hong muang khin lo hi ngei. Bang hang hiam cihleh Topa Jesu in a khut zung kawka a teel tektek 12 lakah zong khat pelem lai hi ven. Ei mipi me piaka teelte khawng zong tam pelem ngel lel lo dia maw? Na zadah kei peuh leu ci. Tua ahih mana a thupi penpen kei license ka nei hiam? Amen. Amah i Pentecostal movement in pen i Zogam khempeuh amah hong nungaih cianga i vekpi a tua sungah nuamsa ei ve. Tun i Malite bang i gam nihnate bang pen fellowship vive hin hun zang lian leng i mai-ah pawl namkim om napi in biakpiakna a piak uh teh Pentecostal lai tawh pia uh ahi ve. Pentecostal lai tawh pia in vekpi a kilok ziahziah napi in ahi hang tua lak mah a pen nam nih a pha den kei. Ei pen maw, i crusade bawl cianga zong lawhcin khawng ki-ut inah, report hoih khawng kideih in, pulpit khawngah min le min kei le lawn to mang ei ve. Nang Jesu in pa le gumpa na sang na, sang mah, a piangthak na hi ve. Teci pang o. Amau a pan dinga sung pana bangmah om lo. Sia tua le ken bangci teci pan ding. Nidangin Satan ta ka hi a, tu-in Pasian ta ka hi, tu-in ka si zongin vantung gam ka tung ding hi, peace a lot. Tua teng lot ngahsak. A tua teng amau lai lot ngah, lot ngah ahi lel ve tu. Lai lot ngah, lot ngah, nidangin Satan ta ka hi a, tu-in Pasian ta, nidangin Satan ta ka hi a, tu-in Pasian ta. Nidang, nitak tete ci pang ding, nidangin Satan ta ka hi a. A nitak cianga crusade chairman tenah, khai le tutung, a piangthak teng khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Khut a kibet cianga a suna lot ngah teng gen dinga hong paito in, a sung pana om kikeuh lo ahih cianga, kei pen tu suna siapa in hong gen mah banginah, nidangin Satan ta ka hi a, tu-in Pasian ta ka hi hi, tu-in ka si zong vantung gam ka tung ding a, excite lo tai cia, tu-in vantung gam ka tung zongin ka si ding hi. A tua nangawn pen mipi in piangthak e. Ahi hang tua pianthakna in khaini muam khat zong taisan zo lo. Tua pianthakna in a zuphual a saphual nungngatsan zo lo. Tua pianthakna in biakinn tul lo. Tua pianthakna Lai Siangtho phensak lo. Ahi hang i kam pen piangthak ahi ve. A piangthak lo kuamah om lo tun. Zukhamte nangawn in tun ka hi ci hang piangthak ngei ing hi nong ahi. Amau a ngei tawh kisa thei mahmah nong ahi ve. Khatvei ka crusade bawlna khata tentan ka piak leh zukham khat hong lut phei in, a khuapihte in bangmah cih ngam vet lo, en giaugiau. Hong leng phei in ka mai hong sut ahi ve. Tua le thu hong dongin bang hong gen hiam cileh, sia, kei tun hi ci nong mu na? Mu mah hang ei. Tua le kei tun ka hi ci hang, nidanga kei a piangthak ngei kai ve. Tua le tun si leng kei vantung gam ka tung dia, hong ci lian ahi. Ama pandan bel, na pianthak ngei le tung ni teh ci leng, a maban a zom nuam lai ahi ve. Ahi hanga Kha Siangtho pen a pildan, direct a hong hilhsuk lian Kha Siangtho in. Bang hong ci hiam cileh, Tua leh ken hong dong kik pah ning ei. Nidangah Malaysia pai ngei ci lecin, tun Malaysia om maw om nawn lo ka ci leh, om nawn lo. Tua leh nidangah US pai ngei na ci leh, tun US ah om maw om nawn lo, om nawn lo. Tua leh nidangah piangthak ngei na ci leh, tun thak maw thak nawn lo ka ci leh, ehe, ci bang ai ve. A dawn nang thei lo ahih ciangah, nidangah piangthak ngei na ci leh, tun thak maw thak nawn lo, thak nawn lo. Tua man. Tua leh vantung gam pen a piangthak ngeite tun nading ahi a, a piangthakte tun nading. A piangthakte, hei, a ngeite tun nading lo, a thakte tun nading. Amen. Amen. Ei a bel i sih khawng ciangah hehnepna hi lel ahih ciangah, inntekpa bel tu teng hong hi cih kei hang, nidangah a lawp ngei hi in maw ci pong in, a tua teng ho inntekte nui viavua zaw lai. Vantung gam pen a piangthak ngeite tun nading hi loin, a piangthakte tun nading ahi ve. Khut beng ziahziah dih ne guai, halleluiah. Tua ahih ciangah tu zingsangah kei pen a thak ngei ka hiam, ahih kei leh a thak mah ka hiam maw? License ka nei hiam? Teci na pang ngei hiam hi lo ahi maw? Teci pang lo kuamah om se kei ni ahi bel. Tui na kiphum ngei hiam zong hi lo ei a pen. Khat veivei sponsor khawng tawh khem i bawl cianga, sia tu tung peuhmah 100 tui a kiphum theih nading vai hong hawmsak in a ci peuh om ahi ve. A tua bang ahih leh khat nga vei khawng phap leng cing baih ngel lo dek e. 100 a cin nading tui hong phumsak in. Ka khualzinna khat uh ah ka pa Thawng in ah inntekpa dong in ah, inntekpa nang pawlpi bangzah taktak laih na hia? Inntekpa in, i maw ci mai leng sia a masa alsi ci o. Alsi bel a phong dei sen da. Tua ciangah tui phum a maw, tua khit teh AG a cin a kuaih toto leh sagih suah. Tua leh sia Thawng no in, nang tua leh tua a sagih vei ma tui kiphumphum maw le? Inntekpa in, siang gen mahmah leng, i tunna pawlpite zong i kiphum loh sang kiphum mah leng nuam zaw ahih teh cin, ken a bei dih lai lo cin kiphumphum. A cih ciang sia Thawng no in a cihna dih thei lo, nang le va tawt mah siang pen ni ci ei. Bangzah taka tui i kiphum a va tawt sang i siang zaw zongin maw? A piangthakte tui kiphum mah a yang, tui kiphum khempeuh a piangthak hi lo hi. Tua i tel mahmah dih. A piangthakte tui kiphum mah a yang, tui kiphum khempeuh a piangthak hi lo. Tua ahih manin na tui kiphum tawh tuzing kisai nai lo, tua koih phot. Khulsai bangzah vei om a, bangzah vei ki-ap a, bangzah vei khensatna pia na hiam? Tua zong ei a bel tua tawh tichia zo nai lo ahi. Siang gen leng ei bel pawlkhat bang ki-ap cih khawng a suai om le kilawm sa mai. A suai pian khawng om hi. Nidanga khanlawh masak lai-a pastor khat hong pai in, note lakah gilna khat om uh teh ci, nupi khat pai. Thu ngetsak man, note lakah dekguina khat ci, a dang pai lo, tua nu mah pai leuleu, thu ngetsak man. A banbana a sap le sagih vei a sap ding, a dang kuamah pai lo, tua pai nu bekbek paipai ahih ciangah upa khat in na en en in, hih zah natna nei dinga nong kikhop zawh zong hat si teh ci lai. Amah a natna nei lua zong hi loin a ki-ap suai. A pulpit zuat limlim a suai pong e. A yang tua khempeuh pen a nihna ci ni, a nihna ci ni, a masa penpen ah i sunga tua SIM card a kithun ding hi ve aw. Amen. Amen. Tua SIM card a kithun kei leh hih lai-a operasi, ahih kei leh hih lai-a supply check hong pai ciangin maw, ei teng mah hong khen ngeingei ding ahi. Hell tung ding a tamdan na na ngai dih uh hong gen ning ei. Hell tung ding a tamdan. I Kawlgam bekbek en leu cin, Khristian pen 6%. I Kawlgam ah Khristian pen 6%. Tua guk ciuciaute lakah zong kua teng hell tung lai ding hiam cih leh, Topa aw, Topa aw a ci tampi tak hell tung lai ding hi mawk. Hell tung ding a tam dan. A nihna, nangma min tawh na lamdang bawl ung a ci tampi tak zong hell tung ding. Nangma min tawh dawi hawlkhia ung a ci tampi tak zong hell tung ding. Nangma min tawh thu hilh ung a ci tampi tak zong Khristian tua gukte lakah hell tung lai ding. Tua in ah bangzah ei hong thih tam maw? Hell tung ding a tam dan. Ei bel Pasian a thei lo om lo. Theih cih taka thei. Zukhamte nangawn maw, na simmawh khak leh Lai Siangtho lot nga hon khat nei hi. Ka kembawlna khat bangah papi zukhamkham khat in lai hong pia ziau maw kai. Sia Mung aw, zu khawng na tua ci gengen, Lai Siangtho na en in cin, a nuai-a Thuhilhna a lian 9 a neu 7 ki-at ziau. A bang hi peuhmah a cin, Thuhilhna a lian 9 a neu 7 ka sim leh, an ne inla nuamsa in, zu ne inla lungdam in, na gamtatna peuhpeuh Topa'n hoihsa hi. Amah tua bulphu a na nungta dan ahi ve. Zukhamkhamten zong Lai Siangtho a thei lo hi lo, thei. Nak tel lo mahmah. Ahi hang vantung gam pen Pasian a theite tun nading hi lo. A thei khempeuh tun nading hi lo. A neite bek i tun nading. Amen. A thei teng tung ding hi leh nangma in ah dawite leng ve. Dawiten bangzah dongah Pasian thei hiam cih leh, Reverend Gin Khai, Khuasaka Reverend Gin Khai in ah ka bil a hong gen pen bang hiam cih leh, Sia aw, Lophei le Khuasak kikalah cikpi khat om in, tua cikah zan-ah va pai leng dawiten i Zogam-a khallawh la a paw masasa sa ziahziah hi ci zen ahi. Ei, biakinn sunga teng bek Pasian phat thei i kisak leh, Khuasakte, cik laka ten zong, dawiten zong Pasian phatna la sa ziahziah. Sia Gin Khai in ah bang gen hiam cih leh, Lophei pana Molet thata zan-a ka ciah leh, tua cik gei ka tun teh lang kisa in, tua na sinthu sul leng maw, tua liniam sinthu, deihtaka kisa ziahziah. Lamdang sa lua in ah ka khuadak leh, a lasakna lamlam ka va pai leh, tua cika dawiten ah lasak cihtaka sa ci maw. I khamtung gama a la thak hong piangkhia masasa pen tua dawiten sin cihtaka sinin sak cihtaka sa hi ci. Pasian a theite vantung gam a tung pahpah ding hileh, Khuasaka dawi teng zong pen ei mai-ah a leng ding ahi ve maw. Tun ei i mai-ah Satan thu a hong kihih nangawn sa thei nai lo hi lai veng maw. Hon khat bangin a mal lap lo hi zawze. Sia Thang Khan Thawn in Tuiphumte lah Tedim labu bebek ci, dawng khat nai langlang sa. AG te lah khallawh la bebek ci, a Tuiphum la a sak sun, a Tedim labu a sak sunsun te lot ngah nawn lo ai cia, a malaih kei le a solfa khat zawzaw cing lo. A man bel a gen ciang, AG ten Tedim labu khat sa in, kei hong hon ka to, kei hong hon ka Pasian aw a cih pen, AG ten tel nawn lo ai cia, kei hong hon ka Topa zei. A zei tawh khawl lian. A solfa cing nawn lo. Ei lai-ah Satan thu nangawn pen a mal lap lo mah khelh kei, tung dian kei ci leng. A yang dawiten maw, tu laitakah dawite nangawn in Pasian phatna la sa ziahziah, tua pen i bila i zak hi ci mawk ai ve. Mizo gama kamsang nupi khat in bang gen hiam cih leh, dawiten ah Burma gama Lai Siangtho sang mun nih nei a, khat pen Lihli a koih in, khat pen Lunglen Kawl a koih a, kum 4 ta Lai Siangtho sang a kah khit teh Khristian lakah missionary dingin amau zong kha hi ci-in Mizo a kamsang nupi khat in gen tektek ahi. Tua ahih manin dawiten zong Lai Siangtho sang nei, amau zong Pasian phatna la sa ahih manin, Pasian phatna la a sa khempeuh, tua pen amah khan chet om nawn lo. Lai Siangtho a tawi khempeuh zong amah khan chet om nawn lo. Tua ahih manin tu sunin nang si lecin license na nei hiam tua? Sung khat suak veve hang nam nih a kikhen ding ei ve. License na nei hiam? Amen. Amen. License na neih kei leh tua pen tu sunah tua thupi mahmah hi. Biakna mi om in maw, Pasian mi om hi. Kei bang teci hong pang leng biakna mi ka hi ve kei. Ka neu a kipan Tapidaw innkuan hoih khat pan khang. Khama ka tel lai nangawn uh a ka neu lai pekah ka nu le ka paten bangzah dong ang pan ta hiam cih leh, ka inn sung uh a thunget khan khat hong koihsak in, ka unau teng uh a lup ding cianga thungen lo a hong lumsak lo ahi ve. Tua ahih cianga, hei, na lup nop uh leh thunget khan lut ci lian ahih cianga, i nget ding thei ta kei leng tua thunget khan lut pen lupna dia ticket lakna dana kituat hi. Pa kei lum nuam ci leng thunget khan lut ci lian ahih cianga thunget khan a lut phei. I nget ding zong thei tuan se lo. Tawmvei a kilawmsakna om pong in, tua khitteh i pate khawng en kiaukiau zel in, hun tante cihte amau zak piana, amen ci leng i pate lum o cin a ticket ngah dan. Lum. Tua pen ka neu khanpi ahi ve. 87 kum cianga Tahan tuiphumte Sia Thawng No sia dinga a lakteh kei tawh paisuk khawm pah. Tahan tuiphum biakinn ah kum 10 om, Sia Thawng No in hong pantah leuleu. Thunget dan hong hilh, hong kizuisak. Thunget pen lau nawn, lau nawn vet lo. Tan 5 ka phak a kipan thu ngen ngam ziahziah ta. Lau vet lo. Sia Thawng No in hilh cih tak a hong hilh hi ven. Amah lam i lak khawng hong forward nuam luai a, lai ahih cianga upa kikhopkhopna khawngah an nek thungen khawng a hong sawl kiaukiau lai. Ei la lau lo lele ciang ngen ciauciau. Ngen tiautiau ei cianga min mah hong pakta, nu naupang nono thu ngen thei cin, 200 cih bang, 500 cih bang hong pian maw, nuam kisai, i ang i pai kholkhol le inn tunte lawmpan hong kauh zel. Tawlkhat taih ciat a kisem hi mai ve aw. Tan 5 ka phak a kipan ken thu ngen ngam ta, thu ngen ziauziau. Sunday school khawng lau lo, siate om kei le kei ding to in ka lawmteng thu hilh ziau. Hi thei lel, lem lel. Bangzah donga thu ngen ngam lel ka hiam cih leh, khatvei bang Muko pana i mite mihau khat hong pai in, Sia Thawng No mai-a thunget khana khuk dinin a khitui na tolh ziahziah sang ka tuah leh, ka muh cianga kei zong vei lel ka hih cianga ka thungip koihkhia lianin kei zong a lutunga khut nga phei pan thu ka ngetsak leh, lamdang hong sa luai cianga ka neu a kipan hih bangbang naupang mu nai keng cin, a thungkuah sawka sum a pham khop khat hong pe ngei hi zen ai. Lapgip khawng tua lai-a kipan a na sang kai ve kei. A khut pham khat hong pia. Nuam lua. Tua leh sermon ding hi leuleu. Sia Thawng No pen amah a sermon ding cianga limlang man khat a mai-a koih in Lai Siangtho tawh khut vandan khawng kisin ziahziah cia. Ken en gige in amah paikhiatte kei kisin leuleu. Tua hi cianga tan 7 ka phakte Tahan tuiphum khawngah khangno khun khawng zang ngam ta. Zang ziahziah. Ahi hang ka sungah kikhelna om lo. Tua lai-a kei si leng biakna mi tawh si a hell a na tung ding. Tua hi ve kong gen nop. Ei pen maw, i nu i pa Asia i cianga Asia suak. Agape innkuan i a form ah na min a kigelh pen biakna mi hi pan ahi ve. Tua pen biakna mi ahi ve. Tun kei bang ta li nei, ka tate pen a suak kipan eng thawng su sa hian a ka koih pen Kawlgam mi hi napi in, Kawlte bawl gei-ah a suahtak theih nadingah amau Korea matpongten a bawl a kul hi maw. Na nu na pa Asia suah mana, Asia sunga Sunday school kah a khangno sia lak khawngah la na sak pen biakna mi hi. Tua pan eima Korea khatvei matpongten i bawl a kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua i bawl kei le maw, tua hell tung ding mi nam li teng hi ei, ken patauhuai ka sak. Buddha batate hell a tun leh phamawh kei, kizawh nopsa lai ing. Ahi hang ei pen a thei tingteng a kikhamisak mahmah nam li hell tung di ci ve. Ken tua piahtana sa. Khatna Topa a ci tampi tak ciaite tua tampi tak hi pah. A nihna nangma min tawh dawi hawlkhia ung a cite kiukiau zen. Nangma min tawh dawi hawlkhia ung ciaite bel khami cihna ahi ve. Khami mahmah in ni tawm nite tung lo vet se. Ken tua dahhuai sa. Bang hang ahi tam maw? Dawi hawlkhiakhia in, ahi hang ama sung na hawm gige. Singlamteh phutphut in ama lungtang na hawm gige ahi tam maw? Thugen siampa khat in Zogam ah singlamteh tam lua ci. Tam lua ahih ciangah dawite na ten nang thei nawn lo. Meeting bawl uh ci. Zogam a dawite. A chairman pan na ngai un. Zogam mualtung teng, inn mun sia teng, ciklak tengah singlamteh dim zihziah. Ei i ten nading om nawn lo, koi lai-ah teng ding hi i hiam ci-a meeting a bawl leh, khat pa hong dingto in ah, chairman, ken khat kong gen mawkmawk de. Gen a cih leh, i na na khawl pak cin aw, inn mun sia teng, ciklak teng, mualtung teng singlamteh dim ahih leh a phutphutte lungtang ka va en mawkmawk de cin. A phutphutte lungtang a et leh awng bilbel ci. Tua lai-ah dawite teng ci. Ken tua dahhuai sa kai ving. Zong hi in ka upna khat om ve. A vek hi lo ai aw, pawlkhat. Ei pen singlamteh phut a tai kawikawi in, inn khat bangin 14 li phut zawzen in, thupi mahmah napi in i lungtangah kiphut masa ta hen. Amen. I lungtangah a kiphuh khitteh i huang dimah kiphut ding phamawh lo. Ahi hang huang dimah a kiphuh hang na lungtangah a kiphuh kei leh suakta tuan lo ding ahi. Dawi hawlkhia tampi tak zong ni tawm nite ong thei keng ci ding. Theihkhakna pha lo ding. Nangma min tawh thu hilh ung a ci tampi tak zong ciaite, hih lai-ah bel pastorte tawm thih pian le kilawm sang. Ka cihte lam khong na mit hek se lo, hihte pa khol lo ding ahi maw. Hih lam mang en un la. Nangma min tawh thu hilh ung ci aite, pastor tampi tak zong thih le kilawm sang. Sia Pum nang kiangah bel, Sia aw, Pasian nasem khempeuh Pasian sathau nilh hiam ci, lawmpan. Pasian nilh la om inteh, a bia phung nilh zong om inteh, a pawlpi nilh zong om inteh, amah le amah kinilh zong om inteh ci la. Tulai-ah bel Pasian na kisem ngeingai in, Pasian sathau nilh om, beh le phung nilh om, a pawlpi nilh om, amah le amah kinilh nangawn om. Ahi hang ni tawm nite supply check hong pai ding. Ni tawm nite supply check hong pai. Tua ciangah Pasian sathau nilhte bel kham lukhu sang lai ve, ahi hang amah le amah kinilhte pawl hi ve. Tulai-ah thu kisel khat bang om hiam cih leh, huih lak pana thu kiselsel khat. Khami ing, ei le ei kici ding maw, mi in khami teh hong ci ding cih kisel ziahziahna khat om in, thupi sa mahmah ka hi ve. Ei pen Pasian hehpihna tawh ka et-etteh a tamzaw pen inn pualamah kikhami sa. A pualamah kikhami sa. Siansuah lai-a taitaite khawng in mi pasal uih teng, mi ta uih teng silsil ngam napi in, ama pasal zuk kamnam nangawn lah gul gena gen, Satan gena gen, lup ciang bang nangawn a Jesu min tawh dai ka kai hi peuh ci mawkmawk. Kikal khua dai kai. A tawp donga kai zo ngel lai lo maw. Jesu min tawh dai ka kai. Tua leh ni tawm ni ciangah a suakta lo ding minam li. Kua teng hiam cih leh Topa a ci tampi tak, dawi hawlkhia ing a ci tampi tak, na lamdang bawl ing a ci tampi tak, thu hilh ing a ci tampi tak. Hihte zong hong thei ngei keng cih. theih loh a pa ding. Khristian a tawm banah tua teng kihaihkhia lai ding, saka khat tawh kihaihkhia ding. Hi mawk ahih cianga tua le kua teng cian ding e hiam cih tu suna tua hi i gen nawk. Halleluiah. Halleluiah. Kei thu gen thei, thu ngen thei, Sia Thawng No in hong nak pattah lo mahmah ahih cianga sermon zong pia thei, gospel zong pai ngei phial napi ing, kei pen biakna mi na na hi in, Pasian mi na na hi lo kai ve tua pen. Pasian mi ka suah teh tua ka biakna mi hih lam thei in, a yang biakna mi ka hih sung pen Pasian mi mah a kisasa kai ve. Tua pen tampi tak om ding hiang. Tu suna tua i ngaihsut mahmah ding tua a gen nuam hi. Tua le ute naute, tu suna i tawpna lamah i gen nop pen bang hiam cih leh, tua gupkhiatna adingin khatvei mahmah i innkuanna ciah kik ding hiang ei. Halleluiah. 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 I innkuanna ciah kik dih ni. Hih lai-ah i kikhop pen fellowship hi lel henla, i biakna taktak pen i innkuan pan kipan ta hen. Ei a pen i inn pana biakna om lo, biakna tau om lo. Biakinn bek zuan ei cianga, a biakinn a lah a praise and worship cih khawng a nai-a kiciangtan ei cianga hong kisitat. Lum nai lo a, a nai cing pahpah. Praise and worship ten hong sitat lua kisa. Ute naute na mit uh na si un, singlamteh na en un. I Topa hong itna lian hi. Tua sisan hi ka lung na va kimna. Nang a inn pana biakna tau om lopi a nong pai cianga, hih lai-a sitat tawm tawh nang lum dinga kithawi litlit na nai cing hi ven. A taktak a biakna tau pen i inn sung pan kiphut henla, a sitat sa nong pai leu cin hih pan pen phekphek sa kan puak ging a bang ni veu. Amen. Amen. Tonzang a pawlpi khat, Tonzang gam a pawlpi khat pen thupi nuam ka sak dan. A mi bel tam vet lo. Hih ci zah liliai khawng in. A yang a nuam ka sak mahmah pen a pulpit ah na tu hithiat leng, a kongkhak pana hong lut masasa lamsang lut maw kai ve. Amau sitat sang pai ven. Ei a bel inn pana kitawng sa khua pai ei cia lum baih lo ai ve tua. Nidanga lawlipite meici a enzen kihal bang kei ve. Sa baih mahmah lo. Sat nop le hun man thuah den kei. Ciah ciang banga nu tuni nop man dektak ngel hi ve. A nop man hi lo lai, nop man dektak hi sawseh nai. I inn sung panin biakna tau kiphut masa ta hen. Amen. Khut bengin a khat vei kipsak ziahziah nei guai. Halleluiah. I inn sung pana biakna tau phut masa dingin i innkuana gupna i ngah nai hiam cia kizungkawka kisit hun hi a ci. Amen. Kizungkawka kisit hun. Tua tawh a kisitatsa a biakinn i pai le hong pai ding. Hih lai pen fellowship biakpiakna hi ding. I biakpiakna tau taktak pen innkuan pan kiphut ding. Noah pen thupi ka sak mahmah pen, Noah pen a khuapihten mihai mihai cin koko napi in a innkuanpih teng gum zo hi a man. Ei bel maw, min pilong sa mahmah in i innkuanpih teng khah kha hiang ei. Ei bel tei lua, khuasung khawngah, veng sung khawngah, pawlpi sung khawngah vai bang hau zawzen in, Bruce Lee bang sem kei. Ci pong dei a bai a Bruce Lee kua hiam uh. Sanggam ngen nungte thei hi ei. Sanggam ngen nungte kia ka pai lai-ah thu khat gen leng, sia, Bruce Lee teng dong leu ngai ve ci pah vang. A tawpna ciang na Bruce Lee cici uh kua hia ka cih leh, i maw sia, i pawlpi sungah thu nei deuh a a peipei zo khawng om hi ven maw ci, he ci, ko tuate Bruce Lee ci. Ka laisai man ngel in ci, ko Zangam ah zong tua dan om thei man ci, zongzong leng ka nat cih pong hi na. Hih lamdung khata upa khat bang thu nei lua ci lo hia. Thu nei lua ih cianga a pawlpi tena, no tukum lungdam bawl bang ci bawl ding a cih leh, tua upa pa pen thu nei lua ih cianga pawlpi miten thei khang ei, upa pa na khin kei le December 25 ni mai lo dia. Lungdam bawl nangawn a khin zo ding om ci photphot ni. Ei pen lungdam bawl nangawn a khin zo ding om napi hangin i innkuanpihte khah suahsuah mawk hi hang ei. A yang Noah pen a khuapihte in mihai mihai cin koko ta leh aman a innkuanpih teng hon zo hi ei. Amen. Tua ahi ve ken thupi ka sak. Samuel pen a tate siampi lian pen cih ngah napi in a tate khahsuah hi ei Samuel in. Siampi Samuel in ah a tate khahsuah hi ei. A yang Noah pen mihai mihai kici napi in a innkuanpih teng hon zo hi ei. Min pilongsak luat lo hang i innkuanpih teng i hot ding a thupi ve aw. Gupna tembaw lam hun hi ve aw. No na nu ta teng in hun na bawl uh la kei va vak ning cih bang hi nawn lo tun. Ei mahmah lam ding ei ve. Amen. Niangtui sai khawng upmawh khawng gengen lo dingin innkuan tembaw lam ding. Pa tengin tua amen na ci leu ci lemsa kai. Sul langlang niangtui sai khawng pum tut pong maw. I innkuan tembaw lam hun hi, innkuan tembaw lam hun hi. Bang hanga tua banga lam hun hiam cih leh nidang le tu hun kibang nawn lo. I pu i pa ten Jesu hong pai ding a cihcih leh tulai kibang nawn lo. Tun pen a nai a nai hi ve aw. Ken bang hanga nai dinga um ka hiam cih leh na en leu cin Joel Lai Siangtho sungah hun nunung ni ciangin ka kha ka bua dinga ci ahi ve. Kuate tungah bua ding ci hiam cih leh na tanu na tapate tungah bua ding ci ahi ve. Nidanga khanlawhna a tunte nupi papi teng pan kipanin tun khangno pan kipan hi ei. Hun nunung ngiat ding hi a ci hi ngei. Nidanga nu le pate maw tate vei-a kapkapin tun naupangte nu le pa vei-a kap maw kai ve i gama maw. Hun nunung hi ta hi, i tate tung kha kibua hi a ci kai. Nunga ka paina khat bang upa ai ve, cycle tong kha ding upa, kum tampi tak a sem. Tua pen tua upa pan cycle tong ten ding pen a tanu hi tan khat hong tai phei lianin, sia aw, dente nang cycle tong ten ding pa pen ka pa hi na, upa a sep zawh kum tua zah bang a phak hang tu dong za tep lai ai maw, na na gensaksak ko, upna khai cing tuh ni ngei cin 5000 pia. Upa pa a tanu hi tan khatin khai ci tuh. Tulai pen lamdang ei ve. Kei zong ka laisai na pa vei ngiat ci ei cin a 5000 la lianin cycle a ka tuana kipan a pa kawk pah. A bil panga kawk pah, na zum thei hia? Nang upa kum hi zah semin tun na tanu hi tanin vei lua kisa khai cing tuh en o hia, hia puai ngei, na zum thei hia cia kawk cih taka ka kawk kawk le lam tawntunga ka kawk le zawng kong tunte amah zong a be ngam kei ta hi sam inte. Sosoi nawn o, na tep nawn o tong ei. Nunga phone ka set kik hi ve. Na tep lai hia ka cih le nuih cih takin nui pong mawk ve aw. Tep ing lang ci kei e, tep kei lang ci kei e maw. Ta kei zong kawk cih ta kawk kai ve. A be ngam kei ta hin ta tawpna te bel. Sosoi nawn o in. Na tep nawn o tong ei. Tua tawh kikhel lian. Tulai-a te pen naupangte nu le pa vei ta ai ve. Nidanga pen worship i paite pitek putek teng nupi papi teng a mai-ah khangno teng a nungah, tut nupi papi teng a nunglam khangno teng a mailam kilaih lian. I theih kei le maw, a nunungte masa hi maw. Hun nai mahmah ta. Tua hi cianga gupna tembaw innkuana lam kul. Nang Esau nam maw, Jacob nam? Nang pen Ishmael maw, Isaac? Nang pen Mary maw, Matthai nam? I kikawh hun hi ta hi ve tua. Amen. Amen. I kikawh hun hi. Tun dena natna kicaw niania te khong pen a taktakah a siang mithi pan ahi ve. A thakthak hong piang lai ding. Tua pen i leitung ahi ve, i leitung ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih lai-ah uzul lua kitam hi ven. Lalnunsang in ah ka mangmuhna sungah Topa Jesu in ah America ten uzul lua a phop nadingin a kithawi dan ding teng hong musak a, a hiang a phop theih loh lam pen Topan teltakin hong lak hi ci. Lalnunsang in hih uzul lua pen kitam mawk ahih cianga tun natna bekbek hong tung ziahziah ding. No nu le pate gengen lo, ko ciang i ka neu lai uh a ka theih uh natna pen ngetphia bek ahi ve. Tua nangawn ngetphia zong kici lo, kawlhawh natna kici pong in. Thangkang le dam ding peuh ci le lai ve. Thang a kat cianga kidam hi, kunai nek kul lo. A yanga tun i neu a kipan i theih ngei lo natna teng hong piangpiang. Tohkui ci khong, ciatnget tohkui, miauh tohkui, sen tohkui. Na nui uh a ngai hi mah hi. Tun tuilawn tohkui ah hong tung to. Tun tuilawn tohkui pana Ebola natna ci khong, Zika natna ci khong, a koi pana company te bawl hi lopi. A kia tang kia hi ve. Company om lo, a kia tang kia. Ebola teng kia, Zika teng kia, tun H1N1 teng kia, tua nangawn zong H3N3 ah lengto lai. Zalamte Q4 khong om dih ve. Tua hi cianga laphuakten bang ci ai ta, na nunna lungmuang ken, pal lunte zong tual ke thei maw. Na laukha lai lungmuang ding, ci bang telin zekai ken ci ve. Amen. Amen. Ute naute, i nuihnuih hang Kaplei veng pai phei leucin JCB in nipi nino ci loin buan toktok hi ei. Tua pen ei teng hong ginna hi ei, na theih kei uh. I khuak tung pak lo hi lai ai ve. Kaplei vengah na na pai leucin, nidanga ohkute pen khat khit khat tattata a kibawl pen nawh dim lo mahmah ahih cianga tun a kizoma a kilupna khata a kilengsak suak ai ve. A dei a dei a kibawl phei. Tua pen a taktak a ei teng hong kigin nai zen ai ve. Ut tawh ut lo tawh kisai lo. Ei Kawlgamte pen kakuaisi nangawn zong ei le ei a a lei zo lo, gamdangte hong huh tawh kakuaisi kisunte hi hang. H1N1 te gen ken. Tuate peuhmah hong tung leh lo thangkang nek tong baih pak mawk ding hiam maw? Tua ahih manin a tawptawpah i maban ding pen Kaplei veng ahi ve, Kaplei veng. Kaplei vengah i pai a kul ding hi. Tua cianga i AG hihna in hong tul lo ding. I tui kiphumna in hong tul lo ding. Hih sungah ciaptehna i neih leh tua ciangah a suakta ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tu sunah hong kikhawm nu le paten i innkuanah biakna tau lam tuni taka kipan kipan ta hen. Innkuanah ki-um khawm ding, Lai Siangtho kam khat beek sim khawm ding, thu ngen khawm ding, a vak man vak, a ne man ne hi lo ding. Ei bel an nek nangawn a party lai-a om zawzen. Amau a ne nai na. Amau nek khit teh ei phuai. Hi nawn lo ding. Noah banga innkuan tembaw lam ding. Amen. Amen. Kong lakah a vakvak nupite zong a innkuan sungah vak ta hen. Tua ding hi ei guai, innkuan tembaw lam hun ta hi ei. Khen nih pha ding ei hi maw, khen nih pha ding ei hi. Hih ahi ve a thupi hi. Nupi khat kiangah, no ta zukham teng awlmawh lo a, mi a teng na va delhdelh uh a bangci kei na uh a le ka ci, amau a nong vak hi ven ci phung. A no a te nong vak lo maw le. Ei a te mah zong khahsuah lo ding, lenkip ding, i tate len ding, i innkuan tembaw lam ding. Kaina pan Abel ah, Matthai pana Mary ah, singlamteh veilama pa pan taklamah. Halleluiah. Tua ding hi. Ute naute, hih in pia nawn lo hi, i hun nai ding hi. A nuai lam in zong pia nawn lo hi maw. Nidanga i pu i pa khal lai-a amau zillin khong na thei lo ahi ve. Zillin thei lo ahih cianga amau i patauh pen bel aktui dah ding ciang hi lel sam in. Tun tua ciang hong hi thei nawn lo hi ve aw. Hih i nuai-a lithosphere a kici suangdal pekpi pen kitam kham mang ta ahih manin ci. Zin pen ling ziahziah in, i gamah pen leitungah zin bangzah dongah ling hiam cih leh, 2015 bang pen January kha ni 1 ni pana April 13 kikal pen zin lin bekbek a kiteh ciangin ah 50604 vei ling hi. January kha ni 1 pan April 13, 50604 vei ling hi. April 13 lian pen zin 84 vei ling hi. Tua zah dongah i tenna leitung in pia nawn lo. Hih lai in pia nawn lo. A laizangah ei khantohna in tua khuahun zui zo lo lai. Hi mawk ahih manin ah bangbang hileh ei a pen ni khat ni ciangah sih ding i ngak, tua i ngak ahih manin tua ka sih takteh kei license nei ka hiam? Ahih kei leh biakna mi maw Pasian mi ka hiam cih i kitel ding. I simna Lai Siangtho ah tua tawh hial lehang, Abraham in ah tapa bangzah nei hiam cih leh giat nei hi. Sarah tawh Isaac nei a, Hagar tawh Ishmael nei a, a zipi Sarah a sih ciangin Keturah a kici a zino tawh guk nei hi. Tua ahih manin Abraham in ah ta bangzah nei hiam cih leh giat nei hi. Ahi hang i simna Lai Siangtho sungah Pasian in Abraham kiangah, Abraham aw, na sung pana a piang ta khempeuh pen nangma gamluah lo ding a, kamciam pana hong pai Isaac bekin gamluah ding hi. Tua in ah bang gen nuam hiam cih leh, Khristian hi a ci khempeuh in gamluah lo ding a, kamciam pana hong pai Kha Siangtho a neite bekin gamluah ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin innkuan i pha zahzah tawh Kha Siangtho i nei nai hiam? Kha Siangtho ciaptehna i ngah hiam ci-a Noah banga gupna tembaw lam hun hi cih ken tu zingsang in ah hong hanthawn ing. I genna khempeuh Topa'n i tan ciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen.